Hai Smart Parents, sudah mulai tatap muka nih. Pasti banyak keluhan bolak-balik batuk pilek kan? Nah, kalau batuknya nggak sembuh-sembuh, apakah karena tidak dikasih obat? Banyak orang tua yang berpendapat batuk pilek akan cepat sembuh dengan obat batuk dan antibiotik. Ternyata itu hoax yang kejam. Yuk kita simak fakta berikut. Pertama, batuk pilek paling sering disebabkan oleh virus. Infeksi virus tidak dapat diobati dengan antibiotik. Antibiotik hanya diberikan untuk mengobati penyakit akibat infeksi bakteri. Kedua, dalam keadaan apapun, tidak ada dan tidak perlu obat batuk. Batuk adalah salah satu mekanisme pertahanan tubuh untuk mengeluarkan lendir dari saluran nafas. Batuk adalah kawan, bukan lawan. Ketiga, batuk adalah gejala, bukan penyakit. Carilah penyebabnya, bukan obati batuknya. Keempat, jika batuk tidak kunjung sembuh, evaluasi hal-hal berikut. Mungkinkah pingpong virus alias infeksi berulang dan bergantian akibat saling menularkan? Apakah ada asma dengan ciri batuk disertai sesak dan nyih? Atau diagnosis lainnya yang menyebabkan batuk tidak kunjung sembuh? Silahkan ke dokter untuk berdiskusi dan mendapatkan diagnosis medis. Jadi Smart Parents, sudah tahu ya, batuk pilek tidak akan dan perlu obat batuk dalam kondisi apapun. Jangan gunakan antibiotik pada batuk pilek. Salam sehat, salam rasional.